Kardom, social media along kopi alamsi hur kechodunlo pulotangte nanglitum kadokave seme chinilo. Ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli chair keparpupon. Lapen ke hadak rat atum alangli pen kachingki kachethan mate kerap nangkechohang atum aphan alangli chair keron kebang. Lachot to kelilang dolang ilitum election nangtebok bom ilitum prekjam prekjam manghu meme meme alam seme klangpon bomlo. Lapen ke isi alam abang social media along mate la Facebook along hur kechodun lake ticket kachithi. Ilitum manghu lapji, confuse lapji, komat abang tong ticket longji ne, halalo ne, halalo ne, halalo ne. Nanglitum seme thekpon longlo. Momin alangli sitame inut abangpi aphan kangchek sitame halabangso video seme viral ilitum thekpon longji. মোৰ কথা নকবি। তই টিকেট বিচাৰিছ, বিচাৰ, মোৰ আপত্তি নাই। মোৰ সহায় নোহোৱাকে তই জিকিব পাৰিবি টিকেট পালে? পাৰিবি? মই কৈছো না, মানুহটো লৈ আহ। তইহে মোৰ লগত গল্প কৰি থাক। বাইদেউ, বাইদেউ। Seme halaso alam ilitum chethan nangnelo, ticket kachithi along ke lake party isi verang bong sitame aphi alom abangke kachi-un-e kachibhong lason sitame dokok titi. Kopi pulo, khei aphan karjapji aphansi alanglitum ticket kachithi ret ma? Mate alanglitum amethang jongjong aphan kachematha aphansi alanglitum ticket kachithilo, halabangso alam seme ilitum kachini nangji kenangsot. Seme halabangke ticket kachithi alam ilitum chethan nangnelo. Dak ilitum chethan nang hur kechodun lake ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli a-action ilitum thekpon longlo. Alangli kopi apotong alangli bangso sai abangke keklem mone. Alam abangke thang sitame kethe-o alam abangke kali. Athe nangli nelitum seme chair kerung bomlo, parphang bomlo, monit atum aphan kangni adim abangke pibomlo. Sitame ilitum a-CEM aphan abangke kedamtang theklongledet haji, laso pusi non abangke ilitum ketheklong pen manghu hak. Ba, inut a-CEM, inut arleng kethe. Alangli la-an kechepabi rong arat pen equal. Kadokave ta ilitum ke isivetlo. Kosonsi alangli cheparjalo. Mate alangli ahok ahaksi kachepaklang thailo. Alangli rat aphan kanghon kangjinso, rat aphan kematha dokok ajoine thailo. Seme ilitum kachini nangji kenangsot. Alangli ahok ahak rat aphan kematha pensi alangli keklem ma? Mate just isi election strategy ma? Mate election kechepahaiji abidi ma? Hala seme ilitum kachethan nangji kenangsot. Athe adhek atum abang pulo lason thot kachepabi a-CEM, kachingki me a-CEM ke long athai avelo, mo mo akai sitame long athai avelo pulo. Adhek atum abang pulo lake isi election stunt chot pu, election kechepahaiji abidi chot lake. Rat atum athengno kachepaklang chot pusi ningjeponlo. Si ajat le chethan seme ilitum bangso aputhak pen kopilo kecharli damlong, hala ilitum chethan damnang, lapen ke neli kaningje dam konane let thai nanglitum seme diya pon itha. Kaike ke ilitum thekpon longji, inut arleng kethe pulotangte, inut a-CEM punon, inut MLA punon, inut a-EM punon. Alanglitum abangke lahai chair table ketekdun, arrange dun, lahai sai abangke klemkle, alanglitum ke ingni joipo. Lapen ke hadak workers, hadak sai keklem atum do, alanglitum si klemji, arrange ji, security atum abang seme ahut pen ahut odun tahaiji sitame amethang mat hurha ma leader ke kedamtang seme ilitum thekpon longlelang. Dokok tahaiji sitame halabangso ahut abangke social media sitame la-an active o-e, monit atum along Facebook, Instagram, WhatsApp lahai avedet tahaiji, jumhek tahaiji, aphrang akai ke sitame non alom ke isi bak asabo ke prekchet theklonglo pulotangte viral dapik. Lasi alangli sitame ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame social media along abangke viral detlo. Lasi isi strategy abangke mesen, isi stunt pule pudet sitame chok, lapen ke isi ke alangli aning kehang pensi keklemlo, alangli ahokpet pensi keklemlo pule mathadet sitame chok. Lake nangli kopi ma kematha halasi chemanpo labang. Ajat le chethan sitame alangli abangke famous detlo. Alangli ke kaike sitame famous, madu sitame alangliphan ke chini, sitame non abangke la-an sosi si alangli abangke famous detlo. Alangli la isi action ajoine, alangli bangso chair keparpu pen ajoine. Sitame alangli haters, alangliphan aning kangsamse atum abangke prekjam prekjam alam arbok dunlo. Ajat le ilitum chethan sitame election nangtebok bom, party workers atum sitame aphi ong active ong onglo. Adon adon sitame kedam sitame dolo, monit chine kai chingki ke amonit aphan sitame chingkilo, kedamde adim sitame damlo. Ke-ot-e ason sitame otlo, kechoche ason sitame cholo, longle thang ini tan sitame adhek atum abangke chothaipo. Or ingtungte hijim meme abang aphan sitame otpo, photo chiklik rappetpo, dopiklo lahai ke. Adhek abangke ahoklo, adhek abangke chobailo, dak isi election kehaiji abang strategy dopik. Lasi adhek atum abangke lahai strategy sitame keklem ponlo, kechepahaiji abidi tahailo. Adhek atum abangke ahok ahak aning klarsap pen keklem sitame do tahailo. Sitame isi ilitum kachini nangji abangke alanglitum election tebok het he aphrang mate ajir ding-o alam lo, kaike alam lo, kaike alanglitum a-behavior kosonlo, a-ot adur kosonlo, alanglitum rat aphan lason klemlo ma, alangli non kosonsi rat pen kechepame halasonsi alanglitum klemlo ma kedamtang, halabang sitame ilitum jongjong charju nangkok mane mathadam nangkok. Athe election kave ahut lo pulotangte inut a-leader, inut a-EM, inut MLA aphan kachetongji aphan sungpik phone call sitame receive sedet tahaiji. Election kalilang pulotangte ahem dam sitame gate sitame nangpuji ma nangpupe ma hadak security guard abang dopo, tonhetpo, itum kachetongji aphan anta kasiksak do. Sitame nangtum thekponlongji, election nangtirboklo pulotangte alanglitum aphan kachetongji sitame joipik. Lapen election ahut lo pulotangte alanglitum amahang langlo pulotangte, ilitum aphan nanglanglo pulotangte ingnek hing pensi nanglangji. Sitame election pen helo vinglang pulotangte mane election ahut kali pulotangte ilitum aphan sitame nangchininedet thaiji. Lapen ke election ahut lo pulotangte nangli men sitame nangchinidet thaiji. Lapen ke alanglitum halaso si mathapo, oh, hadak ato arong atovar ke hingnolang, hadak ke humri dam nangji, dam nangji, chingki dam nangji, lason mathaji. Lahai strategy mate lahai alam ke ili Karbi Anglong chot lapu kali, lake all India mate along kaprek kaprek sitame do thaiji. Sitame ilitum abangke emek hini pensi ketheklong lor alam lo labangke. Non bangso action ilitum la a-CM alangli chair keparpu pen isi hini a-message dam ilitum lang nangji, ilitum a-society along mate ili pen jokjak lo, ilitum komat aphansi respect abisi kipilo pulotangte ili pen nangpachimilai dun thekthe mate ili aphan sitame respect nangpilote mate chepabiheklo pulotangte hala aphansi ilitum abangke ning sitame kachingsam do. Komatsi ilitum along isi simple life, simple ason kachepaklang ma, kachepabihek ma, hala aphansi ilitum sitame support mate ning kangsam sitame dodo. Lasi adhek atum abangke alangtum aning klarsap pen thailo, alangtum isi rat aphan isi a-message kipi kangtung. Je alangli sitame ilitum kadokave amonit, kadokave arat angbong chepabihek mate alanglitum sitame la ilitum kadokave ason pu kachepaklang kangtung atum a-leader sitame do. Halason kematha ingthir-et atum sitame do. Lapen ke adhek atum abangke election strategy lo, kosonsi election kachepahai nangji ma pu. Alangtum prekjam prekjam abidi alanglitum along do, kedamtang sitame ilitum chethanponlo. Alanglitum hala akesar kesar atum pen sitame chebam pachom pachampo, photo chiklikpo, inghonpo, tangka maha pipo, aning parongpo. Lachot ta kalilang hala ko-an ane osomar keter atum aphan sitame arbakpo, lason sitame ilitum thekponlongji. Lapen ke rong aso longle thak nangtotdun kapsi ilitum along sitame an nangchodun, lason sitame ilitum thekponlongji. Atum ilitum judge thekthe, alanglitum acting lone, election strategy lone, mate alanglitum ahok ahak lone, hala abangke chinine. Sitame ilitum alom sapi ilitum chethan amang kopisi ilitum kelang nangjilo. Laso alam abangke. Lasi lason prekjak ason jongsi ilitum theklonglo pulotangte social media along sitame viral mate alanglitum aputhak sitame monit atum chethan-o titi, non nanglitum sitame thekponlongpo. Ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang alangli bangso chair keparpu pen ke social media along abangke flood detlo. Isi alam abangke lason lo, politician atum abangke akesung do. Politician atum jongsi pine akeme ason klemlo pulotangte alangliphan criticize atum abangke dovek. Alangliphan kelang selet atum abangke lake akhing musi mathapo, negative si mathapo. Lapen alangliphan ning kangsam atum abangke la-an sose si alangliphan abangke ning ingsamthupo. Ilitum jongsi normal amonit atum jongsi ilitum klemlo pulotangte ilitum abangke la-an ning nangkangsamretji atum sitame ave, lapen ke nangkelang seletretji mate lam nangkarbokdun tapretji ason sitame ave. Sitame inut a-politician jongsi, inut arleng kethe jongsi lahai chair kerung, chair keparphang jongsi ilitum theklonglo pulotangte dak ke criticize abang sitame doji, kipudun tot abang sitame doji. Lake jo election nangkelelo apotsi lake lason lason cheparjan cholo pu kaningje atum sitame doji. Bangso politician abang ahok ahak alangli ning klarsap pen, alangli ahok ahak rat aphan kanghon binong sitame hala critics mate alangliphan aning kangsamsi atum abangke lake akhing no ason abangke pudunvekpo labangke. Laso pusi ilitum dak ke ilitum kachedan ra nangji alam thang sitame avelo. Lasi non ilitum social media along mate la Facebook along jongsi ilitum langlo pulo tangte adhek atum abang alangli photo, bangso photo pisi alangliphan kero karcho atum dopiklo, langtha jo. Zero ego, ego avepin, chepabihek, lason a-leader nangji. Lason a-leader ke mo mo akai sitame long un-elo lapen kedamtang sitame avelang lapen non kevangjilang sitame avelo pu kaningje atum sitame do. Sitame critics atum abang mate alangliphan kejongver atum abangke kelang selet pen kejongver atum abangke kechokche kejongver atum abangke alanglitum abangke pilo pu puke election stunt pu. Election kechepahaiji abidi pusi alanglitum abangke ningjepo. Jo langtha alangli bangso election kehaiji aphan alangli chair-an sitame parphang detlo pu kaningje atum sitame dopo. Lapen ke langtha jo election kechepahaiji aphan lahai asai an sitame klemlaplo pu atum sitame dopo. Lapen ke adhek atum abangke nangtum sitame thekponlonglo jo Hemprek vantanlo pu. Hemprek vantanlo pu. Labangso chair parpu tan pusi Hemprek vantanlo ilitum CM Tuliram Ronghang ke pulo. Lake critics atum abang mate la alangliphan ke-support pe atum abangke lasonsi ningjeponlo. Lapen ke adhek atum abang pupo neli ke thangta chinine. Election stunt lo ne. Mate ahok ahak alangli kanghon pen tong keklemlo ne. Lapen ke alangtum importance sitame ne. Lason monit sitame do. Hako akai abangke lahai social media avedetlo nani Instagram tho, Facebook tho, WhatsApp tho, lahai abang avedetlo sitame non lo abangke lahai dokok ajoine, Facebook dokok ajoine viral dapik lapen bangso aputhak sitame viral lo, ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang bangso chair kiru pen abangke viral detlo. Bangso viral pen adhek atum abangke rodunlo, kero atum sitame dopiklo, kipudun tor atum sitame dopiklo, sitame ajat le chethan sitame alangli abangke famous pi. Alangli kedamtang ko-ansi famous ma, kachethang ma, la-an so si si non abangke alangli abangke chethang musilo. Lasi ilitum langdamlo pulo tangte modern politics, non non a-politics a-strategy lo hala sitame. Ilitum jongsi election hai nangji pulo tangte ilitum viral nangji, monit atum ilitum aphan nangchini nangji. Mesen punon hingno dak punon ilitum aphan nangchini nangji monit atum. Dak pensi ilitum aphan support sitame longpo. Ma nanglang seletji sitame nanglang seletpo. Sitame inut a-leader lo pulo tangte aphrangsi ke rat atum chini nanglang. Lasi non abang alangli CM Tuliram Ronghang, alangli abangke already, alangli ke kedamtang sitame alangli ke famous lo, lapen ke non ke la-an so si si ke famous lo, lapen ke non adihu ke famous lake hingno dak alam le ke famous kali. Alangli abangke isi kechepabihek ason kechepaklang apot. Rat aphan kanghon kangjinso kechepaklang thek pusi non abangke famous lo. Sitame isi serious alam dolang ilitum kematha nangji. Ilitum bangso isi simple asabo action langchotlo pulo tangte, mate alangli ilitum CM Doctor Tuliram Ronghang alangli chair parpu tan pen rat aphan halaso ahut kanghon kechepaklang ajoine si ilitum kadokave sitame alangliphansi vote pilap nangpo ma, alangliphan kalilo, BJP aphansi vote pilap nangpo ma. Halabangso thetan a-question abangke ilitum nang dolang. Lasi ilitum kelang nangji abangke hala ta lang nangpo sitame halasi kethe kalilang. Ilitum kelang nangji abangke rong atovar ko-ansi kachingthurlo. School, rong along a-school, government school, private aphan le neli kaningje dam kali, government school ko-ansi kachingthurlo. Isi isi school along teachers bang ko-an dolo, thanbang atum bang ko-an dolo. Alangtum class than pamelo ma, alangtum kaike class vangverlo ma. LP school henlo foundation ke keme vek nangji ke halabangso school along teachers mate thanbang ko-an dolo, student ke dak ke 60, 70, 100 dopo, a-teacher abang inut banghini vet pulo tangte kosonlo, hala chingthurlo ma non, i-recruit lo ma, sakuri pilo ma, youths atum aphan, non ove kimi atum sakuri kelong joikelo ma, merit base pensi sakuri kelonglo ma non a-youths atum. Lasi ilitum kelang nangji kenangsot. Lapen ke hospital, government hospital along mesen mesen a-facility do ma, ha konane Diphu dolo lapen ke rong ajo. Nani sub center do thaiji. Hadak doctors atum dolo ma, dawai available lo ma. Non rong aso atum abang chingthur soilo ma. Rong aso atum kopi pilo ale kelongdun. Lasi ilitum kelang nangji kenangsot. Ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang chair parpu tan pen rong arat atum aphan chair keron kepangni athai kipi lake hingno kali lake. Mepik alam lo lapen ke ilitum lasonsi kadokave sitame charlidun nangji. Chepabihek nangji. Ilitum ili pen aber aphan sitame ilitum respect pi nangji. Anlo pulo tangte hala kebi atum sitame ili aphan sitame respect nangpi. Hala ke mesen alam lo alangli keklempon. Sitame lapen apar abangke ilitum a-CM punon ilitum a-leaders atum keklem nangji abangke hala pen apar abangke development. Karbi arat atum aning kehang paplenglo ma. Article 244A apharman chesonglo ma. PGR VGR aputhak alangtum pachunlo ma? Rat atum joike joivan dolo ma? Lahai sitame ilitum kelang nangji kenangsot. Election ahutsi ilitum along party workers atum vangpon nangchingki nangchethan chot ma? Labangso aphrang ilitum aphan nangchingki chethan, ilitum aphan a-ot adur kosonlo, hala sitame ilitum matha nangji. Ahoklo, non ke election aporlo lake BJP det lapu kalilo, APHLC det lapu kalilo, ajat a-party atum sitame vangpo, nangchingki nangchethanpo. Door to door, ahem pen ahem sitame vangpo. Sitame election jutdetlo pulo tangte alangtum ilitum aphan, rong arat aphan ko-anlo nangkeker, halabang nangtum langvek tu. Lasi mathatha nanglitum, imagine, just imagine, mathatha. Non abangke ilitum aphan chair sitame nangvanpilo, ilitum a-CM punon, ilitum EM punon, ilitum MLA punon, ilitum a-leaders abang kangni adim sitame nangpilo. Mo abangke kosonlo, ilitum aphan jongsi hala anghap abang a-gate anta nangpu peset pulo tangte, chinine detlo. Lason klemji ne, klemkle ne abangke. Sitame nanglitum mathatha, lasonlo pulo tangte kosonlo? Ahok a-leader pu ilitum lakha un-e ma? Lasi ilitum kematha nangji, keparsik nangji adim sitame dolang. Athe nanglitum sitame rat atum ningje prek arjulong tahai po, election aphrang ke ti lason lason son son nangkechak ta do, development vanpo, lason vanpo, lason vanpo, lason vanpo, dopik sitame jo abangke election jutdet mat, haidet mat abangke non thuke a-gate an sitame nangpupe, dak gate athengno ghonta ghonta lo karjap abangke ave, konane pu do, Guwahati si do, puna Delhi si do, Bombay si do, USA si do, Switzerland si do. Lason alongsi neliphan ke apor nangpadam. Ili nanglitum aphan nangpuji abangke lasonlo, ilitum a-leaders aphan respect piri, respect pi nangne pu abangke ilitum chokchedetji. Ilitum alanglitum akeme keklem asontin an sitame alanglitum aphan choro nangji. Asai abangke bihek ta aji sitame ilitum choro nangji. Alanglitum keklemtang an, akeme ason an abangke ilitum sitame choro nangji. Nane hemso kipi pu sitame choro nangpo, government aphan sitame choro nangpo, nane Orunodoi kipi pu sitame ilitum choro nangpo, nane 10,000 atangka kipi, 10,000 atangka kipi, cheque kipi, rong asar aphan cheque kipi, lapen ke patta kejoi pen kipi, lahai kadokave ason an sitame ilitum choro nangji, ilitum akheng abangke pupedet nangji. Athe lahai kadokave sitame asap ke ilitum aphan akejoi dolo. Lapen ke chodorde, Orunodoi atangka sitame ilitum chodorde. 1250 pen ilitum kopilo kelongpo ke. Thang sitame longle, sitame asap ave nangpi sitame ilitum choro nangpo. Labangke ilitum kachoro abangke ilitum tengne nangne. Madu le ilitum aphan asap ave sikai sire nangpi sitame ilitum choro vek nangji, ilitum akhengno abangke ilitum pudundedet nangji. Lapen ke non ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang alangli chair, alangli parpu tanlo. Sitame ilitum ingnek choi abangke ilitum nangne. Athe alangli halabangso ahut ke aning arlo alam ke nangli sitame chinine, neli sitame chinine. Alangli ahok ahak rat aphan aning kangsam pen, alangli sitame keklem kangtung, alangli sitame lason kipi kepajir kangtung do thaiji mene, aning klar-et pen. Lasi ilitum abangke akhengno abangke halason along abangke pupedet ta chokji ma pusi matha. Alangli kechokche along do, neli choklim pu abangke jongdamde, sitame kechokche along abangke ilitum chokche pu jongdam-e. Sitame halangli mesen asai keklem ahut abangke, oh, mesenlo pu abangke ilitum at least choro dun me. Ajat le chethan sitame non election abangke nangtebok bomlo, ilitum prekjam prekjam alam arjupon longbomlo, prekjam prekjam ekdom kemanghu meme meme ason sitame theklong bomlo, nane APHLC amonit sita konane BJP dunlo, BJP amonit sitame lapu nat APHLC nat vanglo. Lasonlo ilitum non abangke hala ticket kechithi pen danglok. Non along abangke social media along ke lahai saidelo. Ajat le chethan sitame nanglitum kopilo kematha. La ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli bangso chair keparpu pen nanglitum abang kopilo pupo, lake isi election strategy ma, mate election kechipaiji abidi ma pu. Lasi pupo ma nanglitum mate la alangli ke kanghon pensi, alangli ahok ahak rat aphan kanghon kangjinso pensi chair sitame keparpulo, cheparduksi rat aphan sitame kangni adim pilo. Halasi nanglitum pupo. Neli chini ingtungduk, lasi bangso a-topic abang neli vandetlo. Nanglitum BJP atum sitame ning oiri, APHLC atum sitame ning oiri, lapen ke akaprek kaprek political party atum sitame ning oiri. Neli sai abang lasonlo, neli inut YouTuber, neli pu abe kedun ta kali, hapu abe le kedun ta kali, neli ke neutral angbongsi do kaike sitame. Kejokji abang ke neli sitame inutvet de yang ta. Kadokave party aphan abangke joklap lapu ta kali, lapen ke neli neutral nane ekdom nota bertikji pu abang ta kali. Inut ma inut aphan ke neli sitame jok nangkokpo. Sitame neli video kaselam abang neutral si kaike sitame do. Jongsi neli neutral dolo pulo tangte nanglitum sitame komatsi keme ma, komatsi kehingno ma, asap boba ke isi idea longpo. Lapen ke nanglitum pila kematha bangso video aputhak last tame nanglitum comments piknon. Puthot chetongthu nang kaprek video along, dome thakme kardom.